Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Pea ʻoku mau kole ke mau hūfanga pē muʻa ʻi he tala ʻoku malu ai e fonua pea mo e lotu. Talangata ʻiate kimautolu ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā pē muʻa ʻemau toʻo fatongia ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia pea mo e loto māfana moʻoni ʻi he tamaioʻeiki ko eni ke u ʻoatu ha talitali loto fiefia, loto māfana ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama fakauike ko e Vahevahe ʻo e Folofola. Pea mei he Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa hotau ʻEiki. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa e ongo tamaioʻeiki ki he vahevahe ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko ʻi he houa ko eni. Ko e motuʻa ʻe fai fatongia atu maʻamoutolu, ʻo Tonga Toutai Folau, ko e kiʻi motuʻa leʻo matapā pē he Saione ʻo e ʻEiki, ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e laumālie kotoa pē. Teʻeki ai ke tau hoko atu ki he vahevahe ʻo e houa ko eni, tuku pē muʻa ke tau fakaafeʻi ʻa e faifekau ke ne tataki ʻa kitautolu ʻi ha lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Kau ʻi he folofola te mau talatalanoa ki ai, pea pehē kiate kinautolu te nau fanongoa e folofola, ke ʻaonga ia ki he fononga fakapilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻa e lotu lelei ʻoku kamata lelei ʻaki ʻa e ngāueʻanga e houa ko eni. Tau aʻu mai foki eni ki he, ko e lēsoni 10 foki eni pea ko hono ʻulu ʻoku pehē ko e ngāue ki he kakai ʻoku teʻeki fai ha ngāue ki ai. ʻOku ou tui mahalo pē te mo toe ʻomi pē ha toe fakatonga ʻoku lelei ange, ʻo pē ʻoku toe mahino ange. Ka tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e veesi tefito ko eni ko ē ʻo e lēsoni ko eni ʻoku toʻo ia mei he Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 17 pea mo e veesi 24 ʻoku pehē ʻa hono lau. Ko e ʻOtua ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa māmani, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻikai nofo ia ʻi he ngaahi fale kuo ngaohi ʻe he nima, he ko e ʻEiki ia ʻo e langi mo māmani. Ko ʻetau veesi tefito ia ʻoku fakatefito ai e fakakaukau pea ʻoku ou loto pē muʻa ke u ʻoatu pē ha kiʻi talateu nounou pē ʻo e fakakaukau pea mo e lēsoni te tau ako pea mei ai. Kimuʻa ke u tuku atu ha ngaahi fehuʻi ke mo fai mai hano fakamaama. Naʻe fakahoko mai pē ke u kau ʻi he vahevahe ʻo e folofola ʻi he lēsoni ko eni. Pea naʻe ʻi ai pē ʻa e ongoʻi māfana mavahe ʻia au. Koeʻuhi ko e kau fakataha pea mo moua. Ka ʻoku fakafoki ʻeku manatu ki he ngaahi taʻu 20 tupu ko eni ko ē kuo tau situʻa pea mei ai. Naʻe manatuʻi pē taimi naʻe ʻosi mai ai e faifekau, pea mei he hokohoko fakaʻatamai naʻe fakahoko pea naʻe ʻikai ke ui pē ʻi heʻene ʻosi mai ke haʻu ʻo ngāue pea mo e kakai Tonga, ʻa ia ʻoku feangai pea mo kinautolu. Naʻe kātaki pē faifekau ʻeku lave ki ai, pea u ngāueʻaki ko ē. Ka ʻi heʻeku manatu naʻe, ko e ngaahi kakai muli, pe ko e ngaahi siasi muli naʻe kamata ai ʻene ngāue. Pea ʻoku ou tui pea mei ai ʻo aʻu mai pē eni ke ʻi he anga pē eni ʻeku fakafuofua kuo ʻosi ʻova ia he taʻu ʻe 20 ʻa e ngāue fakafaifekau ʻa e faifekau. ʻOku kei ʻi ai pē, neongo pē ʻene ngāue pea mo hotau kāinga Tonga, ka ʻoku kei ʻi ai pē pea mo e ngaahi siasi muli ʻoku ne tokangaʻi. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa ku ako hifo ai e fakakaukau e lēsoni ko ē ʻo e uike ko eni, naʻe haʻu e meʻa ko eni ki hoku ʻatamai. ʻOku Ko e ngāue ko ē ki he kakai muli, ʻoku ʻikai ko hoto kāinga totonu pe ko hoto kakai totonu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. ʻUluaki, ʻoku lahi pē ʻa e ngaahi fakakaukau, ʻuluaki, kuo pau pē ke te ako ke te ʻilo ʻa e faʻahinga natula pe ko e faʻahinga ʻulungaanga pe ko e faʻahinga culture ko ē ʻo e kakai ko ē te te ʻalu ʻo ngāue kiate kinautolu. Ke te fai ai ha faʻahinga fakaofiofi ki ha ngāue te te kamata ai ʻete fai fatongia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa kuo pau pē ke te ako ke te ʻilo ko e hā e meʻa te nau, heʻikai ke nau ʻita vave ai. Meʻa ʻoku nau manako ai, pea ʻoku nau saiʻia ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakakaukau ai ki he ʻaposetolo ko eni ko Paula. Naʻe mei faingofua pē kia Paula ia ke fai pē ʻene fakamisinale ʻi he kakai Siu pē. Pea, ka ʻi he taimi ko ē ʻoku haʻu ai ke ne mavahe atu mei hono kakai ʻo toe ngāue fakamisinale ʻi ha toe faʻahinga kakai ange. ʻOku tau tui ki he, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe heʻetau veesi tefito. Tā ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa māmani kotoa pē. Tā ko e ʻOtua ia ʻo māmani kotoa pē. ʻA ia, heʻikai ke fakangatangata pē ʻetau ʻoatu ʻa e misiona ia ko eni kia kitautolu pē. Kuo pau ke aʻu ia ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Kuo pau pē ke fakaʻinasi ai ʻa e kakai kotoa pē ʻoku tatau ai pē ia pe ko e hā e lea ʻoku nau ngāueʻaki, ko e hā e faʻahinga kakai ʻoku nau tolu. He kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo tofa e hala, pea takimuʻa ʻi he ngāue, he ʻoku hangē ko e ʻulu fakalūkufua e fakakaukau, ko e misiona e ʻOtua, ko e misiona ʻatautolu. ʻA ia ʻoku toki ʻomai he ʻOtua ia ke tau hoko ko ʻene meʻangāue. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa pē ʻa e ʻOtua ia ke ne tofa e hala, ke fakafaingofua kiate koe pea mo au ʻa e anga ʻo e fua e fatongia ko ia. ʻOku ou tui mahalo te u kiʻi kau mai fakaʻamu pē naʻe kiʻi ʻi ai pē haʻane kiʻi mahino atu ʻa e kiʻi talamuʻaki ʻoku ou lave ki ai. Kae tuku muʻa ke tau hoko atu ki he fakakaukau ʻo e lēsoni. Pea mo e ngaahi fehuʻi ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu ke fai mai hano fakamaama. ʻA ia ko e, te tau kamata ki he, tau haʻu ki he ʻaho Sanitei, ko e Hepelū ʻi ʻAtenisi. ʻE faifekau Fine. Kātaki ange ʻo fakatalanoa mai ange, naʻe anga fēfē ʻa e fononga ʻa Paula ʻi ʻAtenisi. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻe maʻu faingamālie pea tuku ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻi he kamataʻaki e polokalama, kae ʻatā muʻa ke u talanoa atu fekauʻaki pea mo e fehuʻi ki he founga pe naʻe anga fēfē fononga ʻa Paula ki ʻAtenisi. ʻOku fakamatalaʻi foki he tohi ʻa Ngāue vahe 17, veesi ʻuluaki ki he 16, ʻa e fononga ko eni naʻe fai ʻe Paula. Tala mai ʻi he veesi ʻuluaki pea kuo nau ʻalu ʻi ʻAmifipoli mo ʻApolonia, pea nau aʻu ki Tesalonaika, pea naʻe ʻi ai ʻa e falelotu ʻo e kakai Siu. Pea naʻe ʻalu ʻa Paula kiate kinautolu ʻo hangē ko ʻene faʻa fai, pea ne malangaʻaki ʻa e ngaahi tohi kiate kinautolu ʻi he ʻaho Sāpate ʻe tolu. ʻA ia ko e ʻalu eni naʻe kamata e fononga ʻa Paula pea mo hono kau fononga, pea tala mai naʻa nau fou atu eni ʻo aʻu ki Tesalonaika. Pea naʻa ne hū leva ki he falelotu ʻo e kakai Siu, pea ne malanga ai ʻi he Sāpate ʻe tolu. ʻA ia ko e fatongia ʻo e ngāue fakamisinale ko eni ʻa Paula, ʻuluaki naʻa ne ʻalu, pea kuo ne aʻu eni ki Tesalonaika, pea naʻa ne malanga. Pea naʻe fiefia foki pē ʻa Paula ke hū ki he falelotu ʻo e kakai Siu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fehokotaki ʻa e lotu fakakalisitiane mo e lotu fakasiu. ʻA ia kapau te tau vakai ki he fehokotaki ʻi he ʻaho ni ʻoku tau lotu tautolu ia ʻo malangaʻi e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Ko e lotu ko ē ʻa e kakai Siu ko e Fuakava Motuʻa. Ka naʻe faingofua leva pē kia Paula ia ke hū ki he ngaahi falelotu ʻo e kakai Siu. He ʻoku ʻi ai e tohi ʻoku nau fetaulaki ai ko e tohi ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻO nau talanoa ai, pea ʻoku tala mai ko e Sāpate ʻe tolu naʻe ʻi ai ʻa Paula. Pea ko Ko e taumuʻa ko ē malanga ʻa Paula tataki pē mei he Fuakava Motuʻa, ke taki e kakai kia Sīsū. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu ʻi Tesalonaika, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe tui, ʻi ai e niʻihi naʻe ʻikai tui. Pea ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai tui, naʻa nau hanga nautolu ʻo fakatangaʻi ʻa Paula pea mo e malanga, ʻa ia ko ia fakataha pea mo Sailosi. Pea ko e fakatanga ko eni naʻa nau meheka ki ai pea nau fakatangaʻi. Pea naʻe fakatangaʻi mo e niʻihi ia ko ē naʻe tui ki he lotu. Pea ʻoku talamai naʻe ʻave nautolu ki he ngaahi fakamaauʻanga. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko ki he kau tui, naʻa nau hanga leva ʻo tukuange ʻa Paula ke hoko atu ʻene fononga. Hoko atu leva ʻa Paula ʻoku talamai ʻi he veesi 16, he veesi 10, pea naʻe tukuange leva ʻe he kāinga ʻa Paula mo Sailosi ke na ō poʻuli ki Pēlea. Pea kuo na aʻu ki ai, pea na hū ki he falelotu ʻo e kakai Siu. Pea naʻe loto lelei ʻa kinautolu ni ʻiate kinautolu ʻi Tesalonaika, he naʻa nau maʻu ʻa e folofola mo e loto fiefia. Hoko atu ʻa e fononga ko eni. Tukuange ʻa Paula pea mei Tesalonaika, hoko atu eni ia ki Pēlea. Tau fakakaukau pē, naʻe ʻalu ko ena ʻa Paula naʻe fakatangaʻi e lotu ʻi Tesalonaika pea mo ʻene malangaʻi ʻa Sīsū, tau pehē ʻe tuku ā ʻene malanga. Aʻu atu ia ki Pēlea, hangatonu pē ki falelotu, hoko atu ʻene malanga ʻana ia. Talamai naʻe kiʻi sai ange e kau Pēlea ia he kau Tesalonaika. Naʻa nau ako nautolu ʻenau folofola, nau fekumi ki he ngaahi tohi. ʻI he malanga ko ena ʻa Paula, talamai pē naʻe tui ki ai e konga. Pea ʻi ai e kakai naʻe ʻikai pē ke nau tui kinautolu ki ai. Ke fakamahino pē kiate kitautolu, akoʻi kitautolu ʻe Paula, ko e fononga ko ē ʻo e malanga, ʻoua naʻa tau fakakaukau tautolu ʻe tui e taha kotoa pē ki heʻetau malanga. ʻI ai pē niʻihi te nau tui, ʻi ai pē niʻihi ʻe ʻikai. He ko hotau fatongia ʻo kitautolu ia ko e malanga. ʻOku ʻikai ke tau kau tautolu he ului, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e fili fakafoʻituitui ʻa kinautolu ko ē ʻoku fanongo. Pea ʻoku talamai he lolotonga ko ē ʻenau ngāue ko eni Pēlea, pea ʻoku lele ʻi matangi e ngāue, fanongo e kalasi ia ko ē ʻi Tesalonaika ʻoku nau ʻi Pēlea. Toe tūʻulu mai nautolu ia ki Pēlea, ʻo fakatangaʻi e lotu ai. Pea ʻoku aʻu pē ki ha taimi, ne hanga he kiʻi kāinga tui ia ʻo toe tukuange ʻa Paula mei ai, ke ʻalu ko ē ʻo toki aʻu ki ʻAtenisi. ʻA ia, ko e anga ia ʻa ʻene fononga ko ē ʻa Paula, ʻo aʻu ko ē ki ʻAtenisi, naʻa ne ʻalu mei Tesalonaika, ʻalu ki Pēlea, pea ʻalu ki ʻAtenisi. Naʻe kehekehe ʻa ʻAtenisi, te tau toki lave pē ki ai he lēsoni. He ko ʻAtenisi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻilo ʻotua ʻanautolu. ʻŪ ʻotua tamapua ʻataʻatā pē ia. Ka ko Tesalonaika pea mo Pēlea naʻe ʻi ai ʻenau ʻilo ʻanautolu ki he Fuakava Motuʻa mo e lotu faka-Siu. Pea naʻe fakahoko ai e ngāue, ka ʻoku ou tui pē ʻoku lava pē ʻo ʻoatu ha tali ai ki he fehuʻi, ʻa e anga fēfē fononga ʻa Paula ki ʻAtenisi. Naʻe fononga atu ʻo ʻalu ʻi Tesalonaika, Pēlea, ʻo aʻu ki ʻAtenisi. Pea naʻa ne fakahoko pē ʻene malanga he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ki ai, he ko hono fatongia ia. Tuku ʻe he ʻOtua ki ai, ke malangaʻi e ongoongolelei. Mālō. Mālō e Faifekau. Te u hoko atu pē muʻa ki he ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa ʻo fakatalanoa mai. Ko e hā nai ha ngaahi tamapua ʻoku afe ki ai ʻa e sōsaieti ʻo e ʻaho ni? Pea ko e hā nai ha founga ke fakaʻakiʻaki honau mata ki he moʻoni? Kātaki ʻo talanoa mai. Ko e fakakaukau foki ko eni, ko e hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e Faifekau, ʻAtenisi, ko e fonua lotu tamapua pe ʻaitoli. Ko e anga ko ē ʻetau mahinoʻi, ʻetau ʻilo ki he foʻi lea ko eni ko e lotu tamapua. Ko ha ʻīmisi pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku faʻu, pea ʻoku fai e lotu mo e punou ki ai. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ke toe mahino ange, ʻoku kalasi ʻe tolu, kalasi kehekehe ʻe tolu. ʻA e anga ko eni ko ē ʻo e lotu tamapua, pe ko e lotu ʻaitoli. ʻA ia ko e ʻuluaki, ʻa ia naʻa ku lave ki ai, ko ha faʻahinga meʻa faʻu pē ia ʻe he tangata. Naʻa hanga faʻu ha faʻahinga meʻa, faʻu ha fakatātā ko hangē ha kiʻi monumanu, pe ko ha foʻi laʻā, pe ko ha pē ha faʻahinga fuʻu ʻakau, ko e meʻa faʻu he tangata, ʻo fakafetongi ʻaki e ʻOtua, pea ko ia ʻoku nau hū mo lotu ki ai. Ko hono ua, ko ha faʻahinga meʻa ʻoku Muʻomuʻa ia ʻia kita, fika ʻuluaki ia ʻia kita, kae toki fika ua mai ʻa e ʻOtua ia. Pea ko hono tolu, ko ha meʻa ʻoku te hanga ʻo ʻai ki hoto loto, pea ʻoku fakatupunga ai ʻa ʻete angahala ʻi he meʻa ʻoku ʻai ki hoto loto. Toki faingamālie pea ke toki lau ʻa ʻIsikeli vahe 14 veesi 2 ki he veesi 5, ka ko e fakakaukau ia hono tolu, fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he lotu tamapua pe ko e ngaahi ʻaitoli ko ē ʻi he moʻui ʻi he taimi ni. Pea ko e anga ko ē hoʻo fehuʻi, ʻEletā, ʻoku ou tali ko ē ki ai, ʻoku fele ʻa e fanga kiʻikiʻi ʻotua, fele ʻa e ngaahi fuʻu ʻotua, kuo afe ki ai e society he ʻaho ni. Pea mahalo pē ʻoku tau kau pē mo kitautolu ai, ʻoku ʻikai ke tau hao ai. Ka ko ʻete hanga pē ʻo fakalau atu e niʻihi ʻa e fanga kiʻi ʻaitoli pe ko e meʻa eni kuo hoko ʻi he ʻaho ni ko e ʻotua ki he Kalisitiane. ʻUluaki, ko e meʻa ko eni ko e telefoni, ē? Ko hono ua, ko e ngāue. Ko ʻete ngāueʻanga, ko hono tolu, ko e fānau. Ko hono fā, ko e uaifi, pe ko e husepāniti. Fika nima, ko e ako. Fika ono, ko e kātoanga, pe ko e kātoanga mali, pe ko e kātoanga faiʻaho. Pea ko hono fitu, ko e koloa. Pea ʻoku kei lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ia, ka ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku ou sio, ʻoku meimei lahi ko ē ʻene hoko ko ē ʻi he taimi ni. Fakatātā atu pē eni. Ko ʻeku fakalea ko ē ʻanenai ʻoku pehē ko ha meʻa ʻoku ʻomai ia, muʻomuʻa ia ʻia kita, ʻi he ʻOtua pe ʻoku ne fetongi ʻa e ʻOtua. Ko ʻete ʻā pē ko ē he pongipongi, ʻoku totonu foki ke tau ʻā pē ʻo tomuʻa lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻetau aʻusia e ʻaho foʻou. Ko e taimi ʻe taha ia, ko ʻetau ʻā pē pongipongi ko e meʻa pē ʻoku ʻuluaki toʻo mai ē. ʻUluaki toʻo mai telefoni ʻo sio pe ko e fiha, hā e taimi pe ko e hā e meʻa ʻoku haʻu he Facebook ʻa. Pea ʻoku lahi ange taimi ʻo e nofo ʻi he telefoni, fakamoleki he telefoni, ʻi he taimi ʻoku lau ai ʻete folofola mo e taimi ʻoku te lotu ai. Ko e fakakaukau hono ua, taimi niʻihi ʻoku tau liʻaki ʻa e ngaahi maʻuʻanga kelesi, ko hono ʻuhinga he ʻoku muʻomuʻa ange ʻetau ō tautolu ki ha faiʻaho, ʻoku fai ʻaho ko ia pe ko ha kātoanga mali. ʻOku muʻomuʻa ange ʻetau ō ki he ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻetau appointment pe ko ʻetau ō mai ʻo lotu ki he ʻEiki. ʻIkai ngata ai, fakakaukau hono hoko, ko e ngāue ko ē he Sāpate, ʻoku te fakamuʻomuʻa ange ʻete ngāue, te ʻata ngāue Sāpate, ʻoku ʻikai ke te haʻu ʻo lotu ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku hanga fakalau atu, ʻoku ʻikai ke hano kovi ʻona. ʻOku sai e ngāue, maʻu moʻui mei he fāmili. ʻOku sai ke ʻi ai haʻo telefoni, ʻoku lahi hono ngaahi ʻaonga. ʻOku sai pē uaifi ia, husepāniti, ʻoku sai pē mo e fānau. ʻOku sai ʻaupito e ako lelei. Pea ʻoku sai ke ke tuʻumālie. Ka ko e palopalema, ko e ʻomai e meʻa ko ia ʻo fika ʻuluaki ia he ʻOtua. Ko e palopalema ko hono ʻomai e meʻa ko ia ʻo fetongi ʻaki ia ʻo ke ʻOtua koe ki ai pe te u ʻOtua au ki ai, kae tuku e ʻOtua. Pea ko e konga ua leva hoʻo fehuʻi, pe ʻoku ʻi ai ha founga ke tau tokoni ai ki he society, ke nau afe mai, pea mei he fanga kiʻi ʻaitoli ko eni, ki he meʻa ʻoku mahuʻinga pe te nau maʻu e moʻui. Founga ʻuluaki pē, pea ko e founga pē ia ʻoku mahuʻinga taha, ko ʻetau hanga lotua. Tau lotua e palopalema ko eni. ʻUluaki tala ki he ʻEiki, ʻave ki he ʻEiki, ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau fakakaukau ki ai. Ko hono ua, ko ʻetau fai ha kiʻi savea. ʻOku ou tui pē ʻe toki lave mai ki ai e fekau ʻamui ange. Hangē ko e taimi ko ē naʻe aʻu ʻa Paula ko ē ki ʻAtenisi. Talamai naʻe ʻalu ʻa Paula tuʻu ʻi he feituʻu fefakatauʻaki, pe ko e marketplace. Naʻa ne ʻalu, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai he talateu, kehe foki ʻa ʻAtenisi ia pea mo e kau Siu, pe ko e kau Senitaile, ʻosi fanongo nautolu ki he, ʻosi fanongo ʻilo nautolu e ʻOtua. Ko ʻAtenisi pea naʻe lave ki ai e fekau, fonua ni halaʻatā ke hanau ʻilo nautolu ki he ʻOtua, ko e fonua lotu tamapua. Pea naʻe feinga leva ʻa Paula ke ne hanga ʻo saveaʻi, pe anga fēfē ke ne fakahūhū ʻa e moʻoni ki he kakai ko eni. Kae kehe, fakakaukau ʻe hono ua ko e fai ha kiʻi savea ki he meʻa ko eni ʻoku moʻua ki ai e kakai ko eni. Pea ko e fakakaukau hono tolu, ko e akoʻi ʻa e meʻa mahuʻinga ko eni ko e stewardship. Ko e stewardship ʻoku talanoa ki he ngaahi meʻa lahi kehekehe. Kau ai e talēniti, kau ai e taimi, kau ai e koloa, mo e hā fua ʻa e stewardship. ʻA ia kapau leva ʻe akoʻi e stewardship, tau pehē ki he kāingalotu pe ko e society, pea ke nau lava leva ʻo prioritize ʻenau moʻui. Fika ʻuluaki e ʻOtua, toki fika ua hake, fika tolu hake. Akoʻi, pea ko e taimi ko ē ʻe mahino ai ki he society pe mahino kiate kitautolu ʻa e stewardship. Pea ko e meʻa kotoa ʻo e māmani ko eni ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Te tau toki fakamahuʻingaʻi leva ko hai ʻoku fika ʻuluaki, pe ko hai ʻoku fika ua. He ʻoku tala mai he fekau ko ē ʻe 10, ʻi he fekau ʻuluaki pea mo e fekau hono ua. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻi ai ha meʻa ʻi he lalo laʻā ko eni, pe ko e māmani ko eni te ne hanga fakauouaʻi ʻa e ʻOtua moʻui ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ʻikai te fiemaʻu ke toe ʻi ai ha meʻa, pe ko ha paʻanga, pe ko ha koula, pe ko ha fakatātā, pe ko ha faʻahinga meʻa pē. Ko e ʻOtua pē taha, ko ia e fika ʻuluaki, pea ko ia pē ke muʻomuʻa he meʻa kotoa. Mālō ʻEletā, ko e kiʻi fakakaukau pē, ʻoku ou tui pē ʻoku ou tali atu e fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Mālō. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, mālō ʻaupito e tānaki lelei pea mo e fakamaama. ʻOku ou tui ʻoku tau hoko atu eni ki he ʻaho Mōnite. ʻA ia ko e ʻulu e ʻaho Mōnite ʻoku pehē mai Paula ʻi he ʻAlepeiko. Ko e liliu ia ʻoku meʻa, ka ʻoku ou kātaki muʻa e Faifekau Stephen Fine ʻo talanoa mai ange ki he anga e fakafehufehuʻi e kau hīteni na, e kau hīteni ko ē naʻa nau fanongo ki he pōpoaki ʻa Paula. Fakafehuʻi ko eni e kau hīteni heʻenau fanongo ki he pōpoaki ʻa Paula. Tau ʻilo foki mei he ʻi Tesalonaika ʻa Paula mo Pēlea, ko ʻene pōpoaki pē ʻaʻana ko Sīsū, ko ʻene pekia, ko ʻene toetuʻu, ko e kosipeli ia naʻe ʻoatu ko ē ʻe Paula. Ka ko e taimi ko ē naʻa ne fakahoko ai eni ʻi ʻAtenisi, kuo mahino foki naʻe lave ki ai ʻa e ʻEletā Lauhingoa ʻanenai. Ko e ngaahi ʻotua tokolahi ʻaupito ia ʻo ʻAtenisi. Pea ne vakai ki ai ʻa Paula. Pea kuo haʻu eni ʻa Paula ʻo fakamatala pea ko e fonua poto. Tau ʻiloʻi pē naʻe ʻi ai hotau ʻapiako ʻi Tonga naʻe ui ko ʻAtenisi. Ko e feituʻu ako eni ia pea ko e kakai ko ē ʻoku nau ō ko ē ki ʻAtenisi. ʻA ia, ko e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ʻetau lēsoni, ʻAleopeiko. ʻA ia ko Paula ʻi he ʻAleopeiko, ko e feituʻu faiʻanga tipeiti, ʻoku ōmi e kakai ʻo nau talanoaʻi ai ʻenau tui ha foʻi ʻilo foʻou, pea ko e ʻalu ko ē ʻa Paula ko ē ki Tesalonaika mo Pēlea, ko e ʻuhinga ko e kakai Siu tokolahi ai naʻa nau lotu pē, pea nau ō ki honau falelotu, pea naʻe ʻalu leva ʻa Paula ki he falelotu. Ko ʻene aʻu atu ko eni ki ʻAtenisi, ko e feituʻu eni ʻoku fai ʻo e kau ako, kau tau tipeiti, pe ko hai ʻoku moʻoni, ko hai ʻoku loi. Pea ʻalu leva ʻa Paula ki he feituʻu ko ē ʻoku fai ai e tipeiti. ʻA ia ko ʻetau ngāue ʻoku pau pē ke fakatatau pē ki he feituʻu. Tau toutai tangata ko ē ʻoku fai, ʻoku fakatatau pē ki he feituʻu ʻoku ʻi ai e ika mo e faʻahinga ika ʻoku ʻe ngāue ki ai ʻo fakatatau pea mo e ngāue fakalotu mo e ako ʻa e ʻEiki ʻoku fai. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻata ʻa Paula ko ē ki ʻAtenisi pea fakahoko. ʻI ai e tokolahi naʻa nau pehē, ko e hā ʻoku lau ʻe he palauna. Ko e tokotaha, nau pehē ko Paula, ko e tokotaha valevale lau noaʻia nai ʻo hangē ko ha manupuna ʻoku tangi noaʻia pē. Pea pehē ʻe he tokolahi ia ʻoku matamata fakahā ʻe he tokotaha ia ko ena ha ʻotua foʻou. ʻA ia ʻoku lahi foki honau ngaahi ʻotua. Ka ʻoku ʻalu atu ʻa Paula ia pea mo e ʻOtua ʻoku ne tala ko Sīsū, kuo toetuʻu ia pea mei he pekia. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻi he ʻAleopeiko ai ʻa Paula, manatuʻi ko e kau poto eni, ko e kakai ako. Nau ōmi nautolu fie ʻilo nautolu ki he meʻa ko ē naʻe ʻalanga ʻa Paula. Tala mai ʻi he veesi 18 ki he 21. Tala mai ko e ōmi ko ē ʻa e kakai nau ōmi nautolu fakafehuʻi. ʻOku mau fie ʻilo pe ko e hā ʻa e akonaki foʻou ni ʻoku ke leaʻaki. He ʻoku ke ʻomi meʻa foʻou ki homau telinga, ko ia ʻoku mau fie ʻilo ai hono ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa ni. Hoko atu e veesi. He ko e kakai ʻAtenisi kotoa pē, mo e ʻaunofo ʻi ai, naʻa nau mātuʻaki nofo pē ke lau mo fakafanongo ki ha meʻa foʻou. ʻA ia ko e kolo eni ko e ngaahi meʻa foʻou kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻe nautolu ke nau lau, nau ako ki ai. Pea ko e ʻalu atu ko ē ʻa Paula ko ē, mo e meʻa foʻou, mo e ʻotua foʻou, mo e malanga foʻou ʻo anga nautolu. Tuʻu mai kau poto ko eni ʻo tala mai, ʻomai, ʻomai ke ʻosi ke mau fanongo ki ai ke mau sio, ē? ʻA ia ko e meʻa ia naʻe fakahoko ʻe Paula, ko e fakafehuʻi eni e kau poto ko ē ʻo ʻAtenisi, kiʻi tukuʻi mai meʻa ke mau hanga ʻo ʻanalaiso, ke mau sio ki ai pe ʻoku tonu koā e meʻa ʻoku ke ʻomi pe ʻikai. ʻA ia ko e kiʻi tali pē ʻoku ou ʻoatu ki he fehuʻi ʻEletā, ki he meʻa naʻe fakafehuʻi ʻe he kau poto ko eni ʻo ʻAtenisi. Mālō, mālō Faifekau, maama ʻaupito pea mahino. Kae, ʻEletā Lauhingoa, kātaki ʻo talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e malangaʻi ʻa e Kalaisi kuo tutuki, kuo tutuki, ki he niʻihi ʻe ʻikai ke nau tui. Mālō ʻaupito, ʻEletā, te u lau atu pē ʻa e potu tohi ʻe ua ko eni pea toki ʻomai ha fanga kiʻi fakakaukau ʻe poupou ki he veesi ko eni. Tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 2 pea mo e veesi 2 ʻoku pehē: He naʻe maʻu hoku loto, ʻe ʻikai te u ʻilo ha meʻa ʻe taha ʻiate kimoutolu, ka ko Sīsū Kalaisi mo hono tutuki ki he ʻakau. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 23. Ka ʻoku mau malangaʻaki ʻa Kalaisi naʻe tutuki ki he ʻakau, ko e tūkiaʻanga ki he kakai Siu, pea ki he kakai Kiliki ko e vale. Sai, hili ko eni ʻe aʻusia ʻe Paula ko ē ʻAtenisi ʻene feohi mo e kau hīteni mo e filosofia, hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai Faifekau. Ko e hili ko ē ʻene experience ko eni, pea ne tohi leva ki he kāinga Kolinitō ʻa e veesi ko ē naʻa ku hanga lau atu. Pea ʻoku ʻasi pē ia he veesi 18 ʻo e vahe 17 ko eni ko ē tohi ʻa Ngāue, ʻa eni ʻoku tau talanoa he ʻaho ni. ʻA ʻene hanga pē ʻo malangaʻi ʻa Sīsū pea mo e toetuʻu. Pea te tau toki aʻu pē ki ai ʻanai he ʻalu ko ē ki he fakaʻosinga ko ē ʻo e vahe 17. ʻA e hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai Faifekau. Naʻe interest ʻa e kakai ko eni ke toe talanoa Paula lahi ange fekauʻaki pea mo e toetuʻu ko ē ʻa e pekia. Te tau toki aʻu ki ai he konga kimui ʻo e veesi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he taimi ʻoku tau fai ai e ngāue fakamisinale, ke tau tala ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi kia kinautolu ʻoku taʻetui ʻOtua. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko eni ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia. ʻOku lave pē ki ai ʻa Paula, ʻene pehē, kapau naʻe ngata pē he moʻui ko eni ʻetau ʻamanaki, tā ko e malaʻia ia ka ko kitautolu. Pea ko e uho ia pe ko e taha ia e meʻa mahuʻinga, ʻa e taimi ʻoku tau ngāue fakamisinale pe ʻoku tau ō talaki e pōpoaki ki ha taha taʻetui ʻOtua, ke tau talaki, pea ke tau fakahā ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Manatuʻi foki ko e tui ko eni ko ē kau saienisi, naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he fakatupu. Tui nautolu ki he tuputupu-mālie. Pea ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he faʻu ko ē he ʻOtua ʻa e tangata pea mo e māmani. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku nau toe fakafepaki. Ka ko e taimi ko ē te tau talanoa ai kia kinautolu, hangē ko eni naʻe fai ʻe Paula, te toki lave ki ai ʻanai ange ʻi he konga lēsoni ki ai. Ka ko e meʻa ke tau fakamahinoʻi ki he kakai taʻetui ʻOtua, naʻe tutuki ia, pe naʻe pekia ia ko e ʻuhinga ko ʻetau hia. Pea toe tuʻu ia, ke tau maʻu ai kitautolu ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia. ʻIo, te tau mate ʻi he moʻui ko eni, ka te tau toe tuʻu ʻi he ʻaho ʻe fotu mai e ʻEiki he vavā. Talanoa ki ai ʻa 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 16, ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻEletā, ko e konga pē ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ki he mahuʻinga ke mention pe ke talaki maʻu pē pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, he ko ia ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia. He kapau naʻa ko ʻetau mate pē he moʻui ko eni, pea ngata hangē ko e lau ʻa Paula, ko e hā hono ʻaonga ʻetau toe lotu? Ko e hā hono ʻaonga ʻetau tali e ʻEiki, kapau ʻe ngata pē he moʻui ko eni? Ka ko e uho ʻo e talanoa te tau fai ki ha taha taʻetui ʻOtua, ko e fakatupu, pea ko e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ko ia hotau ʻamanakiʻanga. Mālō, ʻEletā. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, tangata e fakamaama. ʻOku ou tui tau hoko atu eni ʻetau ako ki he ʻaho Tūsite. Ko e ʻulu e ʻaho Tūsite ʻoku pehē mai ko Paula mo e ʻOtua taʻeʻiloa. Faifekau, kātaki muʻa talanoa mai ange ki he founga naʻe ngāueʻaki ʻe Paula ke fetuʻutaki ki he niʻihi ʻo e kau hīteni ʻi ʻAtenisi. ʻE fehuʻi ʻoku ʻomai e founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Paula. Tau ʻilo kitautolu e founga naʻa ne ngāueʻaki ʻi Tesalonaika, naʻe ʻalu ki he falelotu e kakai Siu, malanga mei he Tohi Tapu e Fuakava Motuʻa, taki ai kinautolu kia Sīsū. Pea ko eni ʻoku aʻu mai ki ʻAtenisi, Kakai ia ʻoku ʻikai ke nau lotu nautolu pe ʻi ai haʻanau ako Tohi Tapu he Fuakava Motuʻa, ʻoku nau tipeiti pē. Pea naʻe tuʻu pē ʻa Paula ʻo fakahoko e ngāue ko eni, ʻi he ngāue ʻa e Laumālie kiate ia. ʻOku talamai he tohi ʻa Ngāue vahe 17, veesi 22 pea mo e 23, pea naʻe tuʻu ʻa Paula ʻi he lotolotonga ʻo e ʻAleopeiko, ʻo ne pehē, ʻA kimoutolu ʻi ʻAtenisi, ʻoku ou vakai ʻoku mou faʻa fai ʻa e ʻo lahi ʻa e lotu. Koeʻuhi ʻi heʻeku ʻalu, ʻoku ou mamata ki he meʻa ʻoku mou lotu ki ai, pea ne u ʻilo ai e ʻesi feilaulau, ʻoku tuʻu ai ʻa e tohi ni, ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ʻiloa. Pea ko ia ʻoku mou lotu taʻeʻiloa ki ai, ko ia ia ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu. Ko e founga ena naʻe ʻalu ʻa Paula ʻo fakahoko, naʻe ʻāʻā ʻaupito ʻa Paula heʻene fononga, pea poto. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻi he feituʻu ko eni ʻa ē ʻoku fai ai ʻa e malanga mo e tau tipeiti mo e alea ʻa e kau poto ʻo ʻAtenisi. Ne kaila leva ʻa Paula, ʻA kimoutolu ʻi ʻAtenisi, ʻoku ou vakai ʻoku mou faʻa fai ʻo lahi ʻa e lotu. Hanga ʻe Paula ʻo fakahikihikiʻi e kau ʻAtenisi. Ko e ʻuhinga ʻoku tokolahi honau ngaahi ʻotua tamapua. Pea ne talaange ʻoku fiefia sio kia nautolu, nau tokanga ʻaupito ki he lotu. ʻOsi ko ē ʻene fakahikihikiʻi kinautolu e lahi e fai ʻenau lotu, talaange leva ʻe Paula, Heʻeku ʻalu, ʻoku ou mamata ki he meʻa ʻoku mou lotu ki ai. ʻA ia ʻoku fakamatala leva ʻa Paula ʻene sio ki he ngaahi ʻotua kehekehe naʻe lotu ki ai e kakai ʻo ʻAtenisi. Ka naʻe ʻilo ʻe Paula ia ʻa e ʻesi feilaulau ʻi he ngaahi ʻotua ko eni ʻo ʻAtenisi, ʻoku ʻi ai e ʻotua ia, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ʻiloa. Pehē leva ʻe Paula, ngāueʻaki leva ʻe ia e foʻi ʻotua taʻeʻiloa ko ia. ʻA ia ʻoku lotu ko ē kau ʻAtenisi, ʻoku nau lotu nautolu ki he ʻotua ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki ai. Talaange leva ʻe Paula, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi, ko e ʻOtua ia ʻoku ou haʻu ko ē ke ʻomai kiate kimoutolu. Pea hanga leva ʻe Paula ʻo fakahoko ai ʻa ʻene ngāue. Naʻa ne fakahikihikiʻi kinautolu, pea ne fakaʻapaʻapaʻi ʻa ʻenau lotu naʻe fai. Pea ne hanga pē ʻo taki kinautolu ki he meʻa ko ē naʻe sio ai ʻi ʻAtenisi. Ko e ʻesi feilaulau ē ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ʻiloa ʻe he kau ʻAtenisi. Pea ne pehē leva ʻe Paula, ko e ʻOtua eni ʻoku ou haʻu mo ia. Ko Sihova eni ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai e kau ʻAtenisi. Pea ne ʻoatu leva ʻa Sīsū kiate kinautolu. Pea ko e founga ia naʻe ngāueʻaki ʻe Paula heʻene ʻalu ki ʻAtenisi. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻa e faifekau, ʻa e fakamaama mo e tānaki lelei ko ia. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki ha lēsoni ʻoku tau lava ako pea mei he founga naʻe ngāueʻaki ʻe Paula, ke ne aʻusia e niʻihi ko eni ʻi ʻAtenisi. Meʻa ni ʻoku lelei pē ke tala e pōpoaki ʻi ha founga hala, koloa pē ke malava ʻo aʻu ki he niʻihi kehe ʻa e kosipeli, kātaki ʻo tānaki mai. Mālō ʻaupito, ʻEletā, e fehuʻi. ʻOku ou tui ko e konga lahi e fehuʻi ko eni, kuo ʻosi lave mai ki ai ʻa e faifekau. Ka ko e anga ko ē fakalea, ʻoku ʻikai ko ha founga hala eni ia ke ʻomai ʻaki e kakai ki he moʻoni. Ka naʻe fakakaukauʻi ʻe Paula ia ha founga ke hū mālie atu pe fenāpasi pea mo e fakakaukau ʻa e kakai ko eni. Hangē ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai kimuʻa ange ʻanenai, he ʻikai ke ʻomai ʻe Paula ia ʻene founga ngāue fakamisinale ko ē ki he kau Siu mo e kau Senitaile ʻo ngāueʻaki ki he kakai ʻAtenisi. Ko e founga kehe, he ʻikai ke ngāue founga ko ia ʻi ʻAtenisi. ʻUhinga he ko e kakai ʻoku kehekehe. Pea ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa e faifekau, naʻe feinga ʻa Paula ke ne hanga ʻo kumi ʻa e common ground, ē? Ha foʻi meʻa te nau meimei tatau ai, kae lava ke ne hanga ʻo fakahū pea ʻoku hangē ʻoku te fakalea ʻe taha, feinga ʻa Paula ke ne hanga ʻo langa ha kiʻi bridge, pe ko ha kiʻi hala fakakavakava, ke lava ke ne hanga ʻo fakafehokotaki ai ʻenau fakakaukau ko ē ʻanautolu taʻetui ʻOtua, mo ʻene fakakaukau ko ē ʻaʻana ko ē tui ʻOtua. Pea hangē ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, ʻa ʻenau lotu ko eni ki he ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi. Pea kuo ʻosi fakalau mai he faifekau ia ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Ka ko e lēsoni ʻoku tau ako pē mei heni, naʻe ʻosi toe lave pē faifekau ki ai, ke tau fakakaukau positivi maʻu pē ʻi heʻetau ʻalu ʻo fai e ngāue fakamisinale. Hangē ko ē naʻe lave ki ai faifekau, naʻe tonu ke, naʻe mei pehē ʻa Paula, masiʻi, meʻa hala moʻoni ko e fakakaukau ʻoku mou fai. ʻA e langa e ʻesi feilaulau ke mou lotu ki he fuʻu ʻotua ʻoku ʻikai te mou hanga ʻo ʻiloʻi. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa Paula ia. Naʻa ne hanga pē ʻo fakaʻapaʻapaʻi pea ne talaange ki he lahi ko ē ʻenau lotu, ē? ʻIkai ngata ai, naʻe lave ki he fena talaange, ʻa e tōtō atu ko ē hoʻomou fai e lotu, ē? Ka neongo pē ʻoku nau lotu ki he ʻotua tamapua pe ko e ʻotua ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi. Ka ʻoku nau ʻosi maʻu e fakakaukau ko eni, ko e worship, ē? Pea mo e fakakaukau ko eni ko e ki he spirit. Pea neongo ʻoku nau talanoa nautolu ki he laumālie kehe. Ka ʻoku ʻosi ʻia nautolu e fakakaukau ko ē ʻo e lotu. Pea ʻoku ou faʻa talanoa ki he taimi ʻe taha e fakakaukau ko eni, ʻeku faʻa sio ko ē ki he kakai Mosilemi. ʻEnau tui mālohi ko ē ki heʻenau lotu, ē. Ko ʻete sio ha feituʻu, faʻa lele atu he hala ʻo sio ʻoku ʻi ai ha tokotaha naʻe fakaʻuli loli pea tuʻu pē loli he hala, ʻosi folahi hono kiʻi laʻi fala, punou lotu, ē. Pe ko e fuʻu lotolotonga e māketi, pe ko e hā, ko e taimi pē ko ē lotu, tūʻulutui lotu. Kapau ʻe pehē tautolu ko eni tau tui Kalisitiane. Taimi ʻe taha ʻoku tau, ʻi ai ko ē ke tau lotu kai he McDonald mo e Kentucky, hangē ko ē ʻoku tau kiʻi mā ke tau kuikui ʻo lotu. Naʻe pehē e fakakaukau ʻa Paula ki he kakai ko eni. ʻOsi maʻu ʻe nautolu e fakakaukau ko ē ʻo e worship, mo e lotu, mo e laumālie, ko e toe pē eni, ke fulihi mai ʻenau fakakaukau, mei he meʻa ko ē ʻoku nau lotu ai, ki he meʻa ko eni pea naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻene talaange. Ko e ʻotua ko ē ʻoku mou lotu ki ai ʻoku ʻikai te mou ʻilo moutolu pe ʻoku ʻi fē. Ka te u haʻu ʻo tala atu ʻa e ʻotua, ʻoku ʻikai ke mou ʻilo moutolu ki ai, ka ko e taimi te mou ʻilo ki ai, te tau toki hoko tautolu ki ai, fai lēsoni. ʻEletā, ka ko e lēsoni ko ē ʻoku tau ako mei he founga ʻa Paula, tau stay positive maʻu pē. Tau sio maʻu pē he tafaʻaki ko ē, ʻe lava ke langa hake pe tohoakiʻi, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ʻo toe tāpalasia, ke nau toe holomui nautolu ʻo toe momoko, ka tau fakakaukau e fanga kiʻi founga. ʻE lava ke tau langa ai ha kiʻi hala fakakavakava, pea mei ai e makatuʻunga, ʻo e langa hake ai e sitepu, ke lava ke nau ului mai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, mālō faifekau e fakamaama. ʻOku ou tui ʻoku tau aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu. Ko e ʻulu foki e ʻaho Pulelulu ʻoku pehē mai ko hono fakafeʻiloaki ʻo e ʻOtua foʻou. Faifekau, kātaki muʻa ʻo talanoa mai ange ki he fakatalanoa ʻa Paula felāveʻi mo e ʻOtua ʻoku ne tauhi. ʻOku ke pehē nai ko e founga totonu eni hono tala e kosipeli ki he hīteni? Mālō ʻaupito ʻEletā. Ko e tali ki heni ʻoku toʻo ia pea mei he tohi ʻa Ngāue vahe 17, veesi 24 ki he 27. ʻA ia ʻoku pehē ko e ʻOtua ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa māmani mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻikai nofo ia ʻi he ngaahi fale kuo ngaohi ʻe he nima, he ko e ʻEiki ia ʻo e langi mo māmani. Pea ʻoku ʻikai tauhi ʻaki ia ʻa e nima ʻo e tangata ʻo hangē ʻoku masiva ia ʻi he meʻa. He ʻoku foaki ʻe ia ki he meʻa kotoa pē ʻa e moʻui mo e mānava mo e meʻa kotoa pē. Pea naʻe ngaohi ia ʻi he toto pē taha ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ʻoku nofo ʻi he funga ʻo māmani kotoa pē. Pea kuo tomuʻa tukupau ʻa e ngaahi kuonga mo e ngataʻanga ʻo honau ngaahi nofoʻanga, ke nau kumi ki he ʻEiki ʻo tautāufā ki ai, heiʻilo pē te nau maʻu ia, ka ʻoku ʻikai mamaʻo ia mo kinautolu takitaha kotoa pē. Ko e founga eni naʻe ngāueʻaki ʻe Paula, naʻa ne hanga ʻo taki hangē ko ʻene ʻuluaki fetuʻutaki ko ē mo e kau ʻAtenisi, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ki ai, ko ia eni te ne hanga ʻo ʻoatu. Pea talaange leva ko e ʻOtua ko ia, ko ia eni naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne foaki ʻa e moʻui mo e mānava ki he meʻa kotoa pē, naʻa ne ngaohi he toto ʻe taha. Pea ne hanga leva ʻo ʻoange ia ki he kakai ko eni ke fakamahino ko e ngaahi ʻotua ko ē naʻa nau lotu ki ai, naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ha ngaahi meʻa pehē. Ko e ʻOtua eni ʻa Puleʻaoniu ʻo e langi ko ia ʻoku ne fai ʻa e fakamoʻui. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke nau kumi ki he ʻEiki pea tautāufā ki ai, heiʻilo te nau maʻu ia. Pea ʻoku ʻikai mamaʻo ia. Hanga pē ʻe Paula ʻo fakamahino, Ko e kumi ko ē ki he ʻEiki ia ʻoku ʻikai mamaʻo, ʻoku ofi maʻu pē ʻEiki kiate kitautolu. Ka naʻa ne fakalototoaʻi e kakai ʻo ʻAtenisi ke nau fai ʻa e meʻa ko eni, nau kumi ki he ʻOtua, he ko ia ē naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. Pea ʻoku ou tui ko e founga mahuʻinga pē ia ke tau aʻu atu ʻaki ki he kakai. Tau ʻuluaki feinga pē ki ha faʻahinga meʻa te tau fehokotaki ai. Hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa ʻEletā. Pea ʻoatu ʻa Sīsū, pea mo e, ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē, pea ne hanga ʻo ngaohi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoatu ia ki he kau fanongo, ki he kau hīteni, pea talaange te nau lava pē ʻo aʻu ki he ʻOtua ko eni, pea nau tui ki he ʻOtua ko eni, kapau te nau fai ha kiʻi tautaufā ki ai, ha kiʻi kumi ki ai. Ka te nau maʻu ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai mamaʻo e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻi he potu kotoa pē. Kimuʻa ke tau tangi ki ai ʻoku ne ʻafioʻi, mo ne fanongoa ʻa ʻetau ngaahi lotu. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, Faifekau. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he taimi naʻe fakamatala ai ʻa Paula ki he kāingalotu Loma, felāveʻi pea mo e ʻOtua ʻo e fakatupu, pea ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai? Mālō ʻaupito, ʻEletā. Ko e tohi ko ia ʻa Loma vahe 1, veesi 18 ki he veesi 25. ʻE toki faingamālie pea ke kātaki ʻo lau ʻa e veesi ko eni, Loma 1:18 ki he 25. Ka ko e fakatupu, ko e foʻi common point ia naʻe ngāueʻaki maʻu pē ʻe Paula. Pea ʻoku lahi pē ngaahi veesi ʻoku talanoa ʻa Paula fekauʻaki mo e fakatupu. Ko e konga pē eni te u lau atu, ko Kolose vahe 1 veesi 16. ʻO Hepelū vahe 11 veesi 3. Loma vahe 1 pea mo e veesi 20. Ka ko e fakakaukau ʻa Paula, ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai ʻa e mafi ʻo e ʻOtua ʻi he fakatupu. Pea ʻoku ʻasi pē he veesi 24 ʻo e vahe 17 te tau toki hoko atu ki ai, ʻa e lave ko eni. Ka ko e lave ko eni ko e ki Loma ko e ʻi vahe 1 veesi 18 veesi 25 ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. Kuo tau faihala kotoa pē, pea tau tōnounou. ʻA e tau hanga ʻo, ʻikai ke tau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi, pe te tau hanga fakamālōʻiaʻi e ʻOtua, ʻi he ngāue ko ē ʻoku ne hanga fakahoko maʻa kitautolu. Kapau te tau sio ki natula. ʻA e fakaofo ko ē fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke lava hotau ʻatamai ke makupusi ʻa e foʻi māmani ko eni mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, pea ʻoku kei tālafili pē kau saienisi ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani pe naʻe anga fēfē. Ka ko e ʻOtua ia ko ē fakatupu, talanoa ki ai ʻa Paula, ʻa ē ʻoku fakamamafa ki ai ʻa Paula. Pehē ʻe Paula ʻi he vahe ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Kuo tau pehē pē tautolu ʻi he faʻahinga tangata kuo tau poto. Pea ʻikai leva ke tau toe hanga tautolu ia ʻo tala e mafi pe ko e langilangi ʻo e ʻOtua. Ka tau hanga leva tautolu ia ʻo fakafetongi ʻaki e ʻOtua, ʻaki e ngaahi ʻaitoli, hangē ko ē naʻa ku talanoa ki ai he konga kimuʻa. Hanga leva tautolu ʻo fokotuʻu e ngaahi meʻa naʻe fakatupu he ʻOtua, ke muʻomuʻa ai kia kitautolu, pea tau hū tautolu ki ai, kae tuku e tokotaha ko ē ʻoku totonu ke ne fakafoki ki ai e fakaʻapaʻapa pea mo e fakamālō, ʻa e ʻOtua e fakatupu. Talamai leva, pea nau hū leva nautolu mo punou ki he meʻa ko ē naʻe fakatupu he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e tokotaha fakatupu. They worship the creation, but not the creator. Pea ʻoku tau fihia pē he taimi lahi, faʻa ngalo ia tautolu he taimi lahi. ʻA e fakakaukau ko ē naʻe loto ʻa Paula ke ne hanga ʻo fakamamafaʻi ki he kāinga ko eni. ʻA e mahuʻinga ke tau manatuʻi Sihova ko ia hotau fakatupu. Ko ia pē naʻa ne kamataʻi ʻa e māmani ko eni, pea neongo ʻa hono fakamāvaeʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata he angahala, ka ʻe toe foki mai pē, ke toe fakafoki pē tautolu ki he meʻa naʻe totonu ke tau ʻi ai, pe ko e toe fakafoki pē tautolu ki he kamataʻanga. Ko e fakakaukau pē ia ʻEletā ʻoku hanga ʻo toʻo mai ʻi he konga ko ia, ʻa e mahuʻinga maʻu pē ke tau sio ki he fakatupu ʻa e ʻOtua, totonu maʻu pē ke tau fakafetaʻi, fakamālō maʻu pē ki hono huafa. Kae ʻoua naʻa toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa te ʻomai ʻo fokotuʻu ke muʻomuʻa ia ʻi he ʻOtua, kae muʻomuʻa maʻu pē ʻOtua ʻi heʻetau fononga. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻEletā e fakamālō. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻomai ai pē kitautolu ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e akoʻanga ʻo e uike ko eni, ʻa Tuʻapulelulu. Hono ʻulu ʻoku pehē mai, kolosi he laine. Faifekau, kātaki muʻa ʻo talanoa mai ange ki he tali ʻa e kakai ki he pōpoaki ʻo e kosipeli. Pea ko e hā e lēsoni ai kiate koe pea mo au? Mālō ʻaupito, ʻEletā. Kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi ʻetau lēsoni pea kuo ʻoatu ʻe Paula ki he kakai ko eni ʻo ʻAtenisi ʻa e ʻOtua, ʻo Sīsū Kalaisi ko ia naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē. Pea kuo aʻu mai ki he tohi ʻa Ngāue vahe 17, veesi 29, naʻe talaange leva ʻe Paula, kapau ko e hako ʻo e ʻOtua kimoutolu, ʻoku ʻikai lelei ʻetau mahalo ʻoku tatau ʻa e ʻOtua mo e koula, mo e siliva, mo e maka, kuo tongitongi ʻaki ʻa e poto mo e filioʻi ʻa e tangata. Hanga leva ʻe Paula ʻo ʻunuʻunu mai ke ne hanga ʻo talaange ʻa e fakafehoanaki ʻo e ʻOtua, ʻa e pule aoniu ʻo e ʻunivēsi ko ia naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē, pea mo e siliva, mo e koula, ʻa ia ko e ngaahi ʻotua ko ē ʻo e kau ʻAtenisi ne ngaohi mei he siliva, mo e koula, pea mo e ʻakau, mo e maka, ʻi he ngaahi filioʻi ʻa e tangata. Pea ko e taimi ko ē naʻe hokohoko atu ai e fakamatala ʻa Paula, pea ʻoku talamai leva ʻi he veesi 32, naʻe fakamatala leva ʻa Paula ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Pea ʻi he veesi 32, pea ʻi heʻenau fanongo ki he toetuʻu ʻa e pekia, naʻe manuki ʻa e niʻihi, kae pehē ʻe he niʻihi, te mau toe fanongo ʻiate koe ki he meʻa ni. Pea ʻalu ai ʻa Paula ʻiate kinautolu, ka naʻe pīkitai ʻa e kau tangata niʻihi kiate ia. Pea nau tui, pea naʻe ʻi ai ʻa Taionisio ʻo e ʻAleipeiko, pea ko e fefine naʻe hingoa ko Temalisi, pea mo e niʻihi foki mo kinautolu. Ko e meʻa ena, ko e tali eni ʻa e kakai, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau manuki, ʻi ai e niʻihi naʻa nau tui. Ko ʻetau ʻoatu e pōpoaki ʻa e ʻEiki pe ko ʻetau fai ʻetau ngāue fakamisinale, ʻoua naʻa tau fakakaukau tautolu te tau hangē ko Siona ke tui kātoa ʻa e fonua ki heʻete malanga. Ka ko eni, tau hanga ʻo mahinoʻi, ʻo ʻomai pē ke tau ako mei ai, heʻikai ke tali ʻe he taha kotoa pē ia e pōpoaki. Pea ʻoku ʻikai ko hotau fatongia ia ʻo tautolu. Ko hotau fatongia ʻa tautolu, talamai ke tau ō, pea tau malanga, tau fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga. Ko e toenga ē, ko e meʻa ia ʻa Sihova, pea mo e loto ʻo e tokotaha kotoa pē, ke ne tali e pōpoaki, pe ʻikai. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, mahino pea maama ʻaupito. ʻEletā Lauhingoa, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai e kamata e ngāue fakamisinale ʻi ha feituʻu ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia e kakai ʻi he kosipeli? Mālō ʻaupito, kimuʻa ke ʻoatu e tali, fakamālō atu he ko e faingamālie fakaʻosi eni ke fai atu ha vahevahe, fakamālō ki he Faifekau pea kia koe ʻEletā, ʻe lava ke tau kau fakataha ʻi he vahevahe folofola ʻo e uike ni. ʻE tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi lave nounou atu pē au ki he fakakaukau ko eni. ʻOsi ʻomai pē tali ia he vahe 17 he ngāue ko eni ko ē naʻe fai ʻe Paula. ʻA hono fakafehoanaki ko ē ʻa e kiʻi faingofua ange ʻene ngāue ki he kau Siu mo e kau Senitaile, ʻi heʻene ngāue ki ʻAtenisi. Ko hono ʻuhinga pē ʻa e kakai ia, teʻeki ai ke fuʻu mahuʻinga kia nautolu ia ʻa e kosipeli he ʻoku teʻeki ke nau ʻilo nautolu e ʻOtua pe te nau tui ki ai. Pea ko e kuo ʻosi ʻomai pē heʻetau ako mai ʻa e ngaahi founga ʻe lava ke fai ai ʻa e fehokotaki, pe ʻe lava ke nau tali e pōpoaki. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e Faifekau, ko e kiʻi niʻihi pē naʻa ne lave mai he veesi 32, mahalo nau loto nautolu ke nau toe fanongo toe lahi ange. Neongo naʻe ʻikai ke tali kotoa he kakai, ka ʻoku ʻi ai pē niʻihi. Ka ʻoku ou tui pē neongo pē ʻene mata faingataʻa haʻate ʻalu ki ha feituʻu ʻoku teʻeki ke nau tali ʻOtua pe te nau lotu. Ka ʻoku ou hanga pē ʻo fefakamanatu mai ʻa e palōmesi ko ia ʻa Mātiu 28 veesi 20. Talamai ʻe Sīsū, ke tau ʻalu he ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia. Neongo hono faingataʻa, neongo e fakafeʻātungiaʻi ʻo e fai e misiona ko eni, kae manatuʻi maʻu pē, ʻoku ʻikai ko kitautolu pē ʻoku tau ʻalu. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu tokotaha. ʻOku tau ʻalu mo e ʻOtua, he ko ʻene ngāue pē. Pea ʻi ai pē founga ia ke mana ai ʻa Sihova. ʻI he founga pē ʻaʻana ke ke fakahoko ʻa ʻene pōpoaki kae fakafou mai ʻia koe mo au ʻa e fekau ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe lau, toe lau pē ki ai e fekau kimuʻa he kamata, ko hotau fatongia pē ko hono ʻave. Ka ko e meʻa ni mo e hangē ko e naʻe fai ʻe Paula, ke tau fakahā Sīsū, pe ko e fakahā e kosipeli, in the most appropriate way. ʻI he founga fakapotopoto, ʻi he founga lelei, ke lava ke tali ʻe he kakai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia ki he fakakaukau e misiona, ko e lotua, pea fakafanongo ki he tataki ʻa e Laumālie, pea tau ʻalu pē tautolu, he mana pē ʻa Sīsū ʻene founga pē ʻaʻana ke fai ai e ngāue ko eni. Pea ko e meʻa naʻe lave ki ai e fekau, ko e ola, pe ko e fua ko eni, ko e fua ʻetau ngāue, ʻoku ʻikai ko tautolu ia. Ko tautolu pē ko ʻetau hanga lulu ʻa e tenga, ko hono fuʻifuʻi mo hono fakafua, ko e meʻa taʻataʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kiʻi fakakaukau pē ia, ʻoatu ke fakaʻosi ʻaki pē ʻa e tali ʻa e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. Mālō ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi fakakaukau lelei kuo mo vahevahe mai. ʻOku ou tui ko e tau aʻu mai ki he fakamāʻopoʻopo ʻetau akoʻanga ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole pē ki he faifekau ke ne kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai. Pea ka hili pē ia ʻoku ou ʻoatu e kole ki he ʻEletā ke kātaki ʻo fakaʻosi mai ʻaki haʻatau lotu. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻoku ou tui ʻoku tau lave ki he konga lahi kotoa pē ʻo e lēsoni pea ʻoku fiemaʻu pē ke u toʻo mai pē ha kiʻi konga siʻi ʻo e lēsoni. Fakalūkufua, ʻoku ʻi ai e misiona ʻoku ui kitautolu ʻe he ʻEiki. Pea ko e misiona pē ia ʻa Sīsū Kalaisi ke kumi pea mo fakamoʻui e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku mole. Pea ʻoku tuku e misiona ko ia kiate koe pea mo au. Pea fiemaʻu pē ke tau poto ʻi he founga ko ē ʻoku tau ʻoatu ai ʻa e pōpoaki. Ne akoʻi kitautolu ʻe Paula, ne ʻalu ki Tesalonaika, naʻe kehe ia, naʻe ʻalu ia ki falelotu. ʻAlu ki Pēlea, tatau pē ia, naʻe ʻalu ki falelotu. Pea ʻalu ko ē ki ʻAtenisi, ʻoku ʻikai ke nau ō nautolu ki falelotu, nau ō nautolu ki he malaʻe fakakolo, ki he feituʻu faiʻanga alea, ki he ʻAleipeiko. Pea ʻalu leva ʻa Paula ki ai. Pea tataki kinautolu ʻi he anga ʻo ʻene fakatotolo ki he anga ʻenau moʻui, naʻa ne hanga fakahikihikiʻi kinautolu. Kapau naʻe ʻata ʻa Paula talaange, siʻi meʻa loi moʻoni ko hoʻomou lotu, ko e lotu ki he fuʻu ʻakau ko ia, he ʻikai ʻe ola lelei ia. Ka naʻa ne ʻalu atu ʻo talaange, ʻoku ou fiefia he ʻoku sio ko hoʻomou fai e lotu. Ka ne hanga leva tataki kinautolu hangē ko e lau ʻa e ʻEletā, ki he feituʻu totonu ko ē ʻoku tonu ke fai ai e lotu. Pea ko e poto ki he fai e fakahoko e ngaahi fatongia, hangē pē ko ia naʻe lave ʻa e ʻEletā ki ai, ko e lotu pē, pea mo e tataki ʻa e Laumālie. Kapau te tau tuku pē ke tataki e Laumālie ke ʻomai e taimi totonu. Naʻa ʻoku teʻeki ai ke taimi ia ke tau ʻoatu ʻe tautolu e pōpoaki, ʻoku tau ʻoatu ʻe tautolu. Hangē pē ko Paula naʻe laka kamata pē ia mei heʻene ʻalu ʻo sio holo ki he ngaahi ʻotua, pea fakahikihikiʻi ʻenau lotu, ʻosi ko ia pea toki ʻalu atu leva ʻa e fakamatala ki he ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi, ke ne fakamatalaʻi leva kiate kinautolu, taki kinautolu, he ʻoku kau mo Sihova, mo Sīsū, ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he ʻOtua naʻe taʻeʻilo ki ai e kau ʻAtenisi. Kae fakafetaʻi pē, ko e ngāue ē, pau pē ke tali he konga, pau pē ke taʻetali he konga. Fakatangaʻi he niʻihi, tali lelei ʻe he niʻihi. Kae tuku pē ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ke ne tataki, he ko hotau fatongia ia ke ʻoatu e ongoongolelei ki māmani, ke moʻui he laumālie. Mālō. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻo lava ke mau vahevahe ʻa hoʻo folofola. Mau kole fakamolemole pē ki he ʻAfiona kapau naʻe ʻikai maʻusia ʻe heʻemau ngaahi fakakaukau ʻa e loloto pea mo e momona ʻo e folofola ʻo e uike ko eni. ʻOku mau kole ke fakakakato pē ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tāpuekina mai e kāinga fanongo, ʻakinautolu ʻoku nau meʻa mai. Tuku ke ʻaonga kiate kimautolu ʻEiki ʻa e fakakaukau kuo hanga ʻe Paula ʻo vahevahe he uike ni, ke mau ʻalu atu ʻo fakahoko pe talaki ʻa hoʻo pōpoaki. Pea tāpuekina e faifekau, pea pehē ki he ʻEletā, fakataha mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻEiki. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u foki ai pē faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e tangataʻeiki faifekau, kae pehē ki he ʻEletā, kae pehē ki hoʻomou motuʻa fai fatongia ni. Fakamālō atu hoʻomou kei meʻa mai ʻo tau feʻao ʻi he feakoʻaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻeku fakaafe kiate kimoutolu, ko e lēsoni ko e uike ni, ko e konga ʻuluaki ia ʻo e lēsoni te tau hoko atu ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku fakaafe ke mou toe meʻa mai pē ʻi he akoʻanga uike kahaʻu, kātaki fakamolemole, ke ha toe akoʻanga ʻe taha pē mei he platform ko eni. Pea meiate kimautolu hono kotoa, mau tuʻa ʻofa atu. Mālō.